Mami. Happy birthday, Ming! Happy birthday, man. Happy birthday to me. Kabay na ko sa ko. Ay, grabe man. Grip! Happy birthday. Grip! Happy birthday. Nag-diet ko. Happy birthday, Ming! Nagkakaano ka pero happy birthday, Ming. Awa ang drink ni Christine sa kabi ay. Yeah. Sure. Fruit chopstick. Anyway, happy birthday. Happy birthday, Ming. Makaon daw ni. Kunya mo food, o di ba? Dato kay Miss. Dato kay Miming. Gitrip ni Miming. Hindi siya. Basin gusto pa rin sa vodka. Mic shot. Naami sa King Chong Kang Gung Fring Giging na restaurant. Haran gig. Enjoy kayo sila. Wa pa mga butang uban. Mura niya mong kanan. Pig share. Muna yung kanon nga chopstick. Halier. Mura ni. Pag share niya. Mura ni ang pinakadako din ang plato. Horandi. Sure mo? Wala ka afford. Pero kabay na mukha ng porkat. Hindi ba ang kalami ka na ulit? Lagi. Dara, lami na ibang. Your rifle. What is that again? Taro, something. I'm allergic to chicken. Sorry. What's that? Happy birthday, Ming! How will you know that? I'm so touched. Na-touch na gana kung gayon natin sa airport. Walang pinisral, walang... Bye-bye!